kovasti ja siis ta läks valgemas. Ja siis muidugi teisel päeval, kui ta oli juba paras happu, siis panti sinna soola, köömen kindlasti panti, köömen oli ikka talust väga tähtis asi. Ja panti seda ja siis sõi jahu juuri ja sõtkuti nii kaua, siis oli ka käega sõtkumine nii kaua näed. See on, ma ütlen teine siis nüüd selle mõistatuse. Niimoodi, see vann on ütleks siin näiteks nüüd, see kaas on ära veedi. Nüüd, tšuska sisse, tõmba välja, näed, ütleli niimoodi. Mm-hmm. Ja tirguda perst ja asilat kõrda. See oli leiva kastmine ja siin pole midagi imelisi. Tšuska sisse, tõmba välja, tirguda perst ja asilat kõrda. No ja kui külma viiga, siis sai rutembale, siis ei saada nii magus, aga... Siis oli nagu hapumleib. Jah, oli ikka hapuleib ja see oli, jah. Aga too oli jah nii huvita, kui mõni mõnele ütla niimoodi, mis asja sa ajad, Lori? Ma ei tea, aja, see oli ka tõesti sündinud vanast alati ütledi niimoodi. Ja siis oli see leivategu oli nii. Aga kust tult juuretis toiti ja mis ta juuretis siis oli? Juuretis oli see sama tainas ja see jätati siis vanni nurka. Niimoodi. Mm-hmm. Noh, vann oli ka muidugi, kõik oli ju puhas. Panni nurka ja siis riputati jahu peale niimoodi. Siis sa saata happe või noh, niimoodi ära hallitada. Mm-hmm. Ja siis oli ju niimoodi, et ega siis toda leiba teeti, nagu mäletad, igas vähemalt nädal poole teise pärast jällegi teeti see ahutäis leiba, kui pere suur oli. Ja ega siis tu juuretuse saake no, hukka minna, aga tu juuretus siis võeti ära enne, kui ma rääkisin, kuum vesi panti. Mm-hmm. Võeti ikka enne ära ja panti noh, leib. Veega kaussi likku niimoodi ja siis leotati noh lahti ja siis kui see leiba segati selle taigna ja siis panti see juuretus ka sinna juurde ja sealt jällegi alustas see otsast peale see juuretuse tegemine oli siis nii, aga tu juuretus pidi ikka nagu olema, noh muidu oli ikka väga raskult, kus sa selle hapniku ikka sinna leeva juurde võtta no, ja toda nagu ei saa kustu. Aga mis ta kaapekakk on? No kaapekakk ongi see, osa jääb juuretuses ja osa siis selle vanni küljes on ka piiseda tainast ja siis selle siis riibuti kokku kõik korralikult lusikaga ja siis tolles teedi kaapekakk, aga see lapsed ootasid juba seda ja siis mõnikord oli niisugune asi, kui oli heerika pead sinna kaapekakku sisse, panti ka heeringa pää sisse. Ja see oli ka väga hea, no tuu heeringa pää muidugi ka küpses seal ära ja siis oli niisugune soolane. No. Aga suurem talun muidugi ütla, kui tõnekord on mõni loom hukka läks ja siis muidugi pidi suur olema, kas siis tuu liha panti ju kontega ja tuu kondi võeti siis veel välja osa ja kui oli väga palju toda, siis ütelsi veel, et konti ka lätsi purusteli ära ja oli tuu ja nii et on suur parte. Aga ma küsin veel tule leiva kohta, tähendab, kas on siin kandis seda uskmust, et näed, et millest on ta astja tehtu. Mulle siin üks kõneles, et tamme puustetu astja pidi olema kõige vähemam. No ta pidi kindlasti olema lehtpuust, ta võisi ju kasepuust ka olla, aga no muidugi tammepuust või niisugusest puust, ega siis keski teda pedajast ja kuusestest ei ju. Ei, no seda ei jah, aga... Aga iga tahes lehtpuu, aga no kas ka oli hea ja muidugi kui teda tamme oli ju väga raske saada. Mm-hmm. Tamme oli ju väga raske, küll oli, aga tamme oli ju väga raske. Ja tamme raiumine oli ju ka näiteks. Ma mäletan, et meilgi, mis oli istutatud tammet, mis praegu kasus, ega meil tammes ole. Nüüd küll on väga palju. Siin kandis on üldse palju tammi ja vahtraid. Ja no nüüd jah on, aga innepin neidas ole niimoodi. Nüüd on ikka kasunud juba. Kui ka majapidamine oli, siis istutati ikka mõni tamm või vaher ka sinna juurde. Ja tolle pärast on ikka õigus, et noh, et iga leht puust ja mis iga maiselt ei anna. Piimanõud ja need piimahoidmise, need olid ka lehtpuust, eks ole? Ja kõik oli ja ometi tehtud puust kõik need tünnid. Mm-hmm. Ja tead, millega siis neid pesti? Ei. Sa tead küll, ma rääkisin sulle unagi niimoodi, et näed, mis need osjad on metsas. Mm-hmm. Nad on niisugused pitkad teelikised. No. Hästi, hästi no, peenud. Osjad, ja, no, ja tollega siis võeti niimoodi, et kuivas, noh, ikka vett ka natu ja hõõruti näiteks niimoodi puunõud
laupäeval oli ikka see puu nõude pesemine. Kõik oli ju piimahapatuse nõud ja kõik puha oli ikka puust suurem. Mm-hmm, mm-hmm. Ja siis need savikausse ka oli, aga niiku need plekinõusid oli niiku vaha veel siis niiku sola ja siis hõrgi kõik puhtas nõud. Piimapütid ja näites kõik lihad, tünnid ja kõik olid ikka tünnid. Nii et puu. Mm-hmm. Puumeestrid oli ikka igal pool. Ja siin on ka näed nii hulga tünne. Siin on ja erinevaid tünne ja korve. Nii palju on tehtud. Ja kõik hea, näiteks soolalihad oli hea tünnis hoita ja pandi suure soola sisse. Ja. Aga näed soolalihale ja siis sellele... Nüüd ütletakse, et enne peab kadakat ja hapukurgile, et kadakat põletama sees, et oli sellel tükke puhastusotstarve või ka mingi rituaalne? Ei, ta oli ikka puhastas. Kadakas ikka puhasta. Mm-hmm. Ja, aga võib-olla mõteldi toda katu kadakas aja midagi nagu halba välja säält. Ja, ma mäletan, kui ma oli seal naabritalu Märtina Bulgarjani ja siis edimene kõrdlats kari mõtsa ja siis su lembitu ema tegi suur tünnel, muidugi viis suurt looma lehma ja pandse sinna kada ja osa sisse vett ja kuuma viivali peale ja siis andse igale lehmale enne mõtsa minneki tantse toda juuki. Noh, tuo oli muidugi mõnegi kunst ka. Mm-hmm. Ja siin on jällegi üks naine, kes oli ka ütelalt, et see suusutas tuli kohegi tallu, ta sääne kui segane. Võtse kadaka osa kaasa ja siis tuli ja suusutas. Näiteks minu pole ka tuli ja pani ikka selle kadaka osa väikene, mitte suud. Mm-hmm. Ja suusutas, et siis kõik kurja vaimud alba välja ja siis ta saa siis tulla nüüd. Ja, et sääntse uskumise oli küll ikka ja kohati. Kui sa ikka nii teid, siis oli õige.